Kedam tang phai kuni ni phai kre troxier ni pen pangcheng ponsi Diphu rong supi kekrong put langroi keter ke er kasa urtur theklong pen Jirpo chingrum asong atum chingrum si kapangthir asai kedeng pon Kedam tang penangalor ni pen bangso langroi keter nang kok lake adungarai ke do atum la pen kulat ke do tuma phan arpu ke do tum ke lang kapang kre pen bun ke war thiba joksi la bangso langroi lang atha be pin khang janglo Bangso kapangthir asai kedeng ahu Jirpo chingrum atum pen pherangke atuma thengno kapachini dona tengke madua bang phule alang lituma phan la bangso asai klem nang jipu ke toy gali Bonda alang litum arni kang sama por ahut pen ahut ki joya phan wangbo laso ki joya por ahut bangso lang roi la pen ha i pen long amir baria long keter pik theklong si Jirpo do an chingwai pen chepangrum si kapangthir asai dengpon nang pu chipin khatring ti si piniar ni ke la bangso asai dengpon lo pusi pachini pon Lapen bangso sai kedeng ponalong Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kacharap chito ki pidun thega pota kachuru pajir pon lupusi ningji pon nilitum na dak non kewang ke ni naju phan gali nilitum dak aketer chelang nong si nilitum je puching ruman si nang sapha pan si bang lo je la dak bapta ingram pikan chelang mangta we la si nilitum dak nang lang lo lang sapha bang do puma pota we la si nilitum si nije si thuk si nang je sapha lo Kadang bang setame pakai siam sir, tatame asap sobat tame kerap ke napa jadi dong lo. Nasi aliang lipan tame suri kadang paje lo. Nalu tum songmen belum? Nili tum songmen ke je poching room sih iya lo. Nalu tum bangkuan bandui. Nili tum nong ke laan pawe setame ani bang sih ke bang exam. Kecing si ani bang lo, bang kreket home, patimi bang lo bang kret rock, pini ke bang kret pi bang lo. News report Longsudar Ringti Karbiang Long Live Aprangsi Karbi Christian Group amen pen pining suri hinira ingkore si asengkan Christmas kadom tum kado pansame pipa jolo kadom isi berita kemi na tum aphan ke pachini biela po hanlo Karbi Christian Group pen patirpi pontusi pining asengkan aphan online pen Christmas alun jir la pen Christmas a hirjir ka chapate puthon na tum aphan apor imputhulo na sina tum ning ke hang korting jir tum ke na tum pajar pin pen phai thom cap November aprang na tum video ni tum aphan kipiaji aphan sina tum aphan pachini lo la pen ni phai isi December lo putang pen tum Karbi Christian Group YouTube channel lo ke upload pon ji aphan tum apor ani hot pontang lo asana tum pajar pin pen na tum committee ari deng na tum mithang alun video kentang na tum nakpali je pasna tum aphan pachini lo